Erpengendes kita man Tuhan i bas pertotonta. Bapa kami si ni Surga, Bapa si melias, Bapa si Mada Kuasa. Bujur Bapa, isehken kami ku adepenNdu si badia, i bas kerina keleng ate Tuhan bas kegeluhen kami. Tek kami Bapa, kerina kesempaten kami, kejuah-juahen kami, enda kerina bekas keleng ate Tuhan. Ngataken bujur kami tetap man bandu Bapa. I bas kerina kekoten perukuren kami, ceda perukuren kami, terkhusus kekelengen kami, keluarga besar Barus mergana bas kesempaten enda. Tek kami Tuhan, Tuhan tetap si jadi penalemna, Tuhan si mereken pasu-pasuNdu, gelahna tetap ia banci terapul megegeh i bas menghadapi situasi si la bagi ukur kami secara kami manusia. I bas kesempaten enda Bapa, i bas kinirsadan arih kami, i bas persadan kami, i bas gereja GBKP Kaimbun Simalem. Ate kami Bapa, cakap-cakap mereken kata pergegeh, kata persinget, bage pe kata pengapul man kekelengen kami kerinana. Pengarapen kami Tuhan, Kam si ngajari kami, Kesah Si BadiaNdu si ngkuasai pusuh perukuren kami. Tek kami Bapa, i bas keleng ateNdu, banci ilakoken kami enda alu mehuli, sentudu alu peratenNdu saja. I babo si e kerina Bapa, ampuniNdulah salah ras dosa kami, ras tetap peteguhkenNdulah kami jadi anak-anakNdu. Bujur Bapa kami si ni Surga, pengendesen kami, pengarapen kami tetap i bas keleng ate Tuhan. Endesken kami Bapa, ras pengarapen kami si la sempurna enda. Reh kami ku Kam i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Siendesken lebe nandangi man pendetata guna maba renungen singkat bas wari enda. Man bandu pendeta kami, ipersilahken kami alu mehamat. Perpulungen kekelengen Tuhan, keluarga besar Barus mergana si nikelengi Tuhan, guna ngaloken Kata Dibata ntah pe isi Pustaka Si Badia, ogeken kami jenda kerna kitab Job 14 ayat si pemena ras ayat si peduaken. Kitab Job 14 ayat si pemena ras si peduaken nina bagenda, "Mula tubuhna nari pe manusia la ergegeh dingen kote, gendek-gendek ngenca umurna, tapi dem kesusahen dingen si mesera. Desken rudang-rudang kap manusia, pedas terlak, pedas ka permelusna. Desken awih-awih permasapna, asa lalap bene ia." Seh jenda enggo iogeken kami kerna kitab Job 14 ayat si pemena ras ayat si peduaken. Perpulungen si nikelengi Tuhan, berngi wari si sendah i tengah-tengah balai desa kutanta enda, pulung kita i bas situasi ceda ate. Sekalak serayan Tuhan, si setia i bas ndehken dahin pelayanen i tengah-tengah gerejana GBKP ngadap man Tuhan. Janah tek kita, adi secara kiniteken, maka kematen e, e me pintu ntah pe awal guna kegeluhen si rasa lalap. Ning kami bas paksa enda erpalasken kitab Job si enggo iogeken kami man banta i bas Job 14 enda. Adi siukuri kerna kegeluhen enda, maka banci ibaratken geluh enda bagi sada benang ntah pe sada garis si lurus. Adi siban sigambar sada garis lurus, maka guapa pe ia lit pemenana, dingen ugapa pe lit pendungina. Lit garis pertama, titik pertama, i bas kita menarik garis, dingen lit ia berakhir di titik akhir i bas kita ndungi garis. Bage ibaratken kerna kegeluhen manusia enda. Janah adi kataken ia garis lurus, adi ersada menaken titik ndai seh ku titik akhir, la lit ia bengkok-bengkokna. Adi lit ka ia bengkok-bengkokna, labo enda ikataken garis lurus. Tapi adi garis lurus, pinter ia, bage maksud kami nurikenca. Garis lurus enda, pinter ia, la banci peltep, la banci ngadi, Labo banci ikataken tarik sitik ngadi ka, tarik sitik ngadi ka, tarik sitik ngadi ka, adi ndai kin ateta siban garis lurus 30 sentimeter, menaken 0 sampai 30 sentimeter e, ia harus bertemu tanpa ada yang terpisah. Bage akap kami, adi ikataken kerna garis lurus. Dingen si peduaken, adi ngerana kita kerna kegeluhen manusia ibaratken garis lurus, maka ritme ntah pe alur kegeluhen e me ning kami ndai si lurus. E maka adi sibandingken ia ku bas pergeraken kerna kehidupan, maka i bas kita menaken garis ndai seh erkedungen ning kami ndai, la lit sada pe si terputus. Bage enda menganalogiken kerna waktu kehidupen. Bas kita ndalani kegeluhen enda, adi enggo sibenaken ndai bas titik pemena, guna seh ku bas titik pendungi, maka waktu kehidupan labo pernah ngadi. Ertina kita si i jenda kerina akap kami sepakat, makana kerna jam waktu ning kami detik labo pernah banci ipengadi bas kita ndalani kerna kegeluhen enda. Engkai maka bagenda iandingken kerna proses geluh? Sebab nina bage me kegeluhen manusia. Adi enggo kin ia tubuh ku doni enda, maka la banci lang, pasti dia akan berakhir di titik terakhir adi garis lurus ndai, e me titik kematen. Sebab kerina manusia si enggo tubuh ku bas geluh doni enda labo banci la mate. Pustaka Si Badia naksikenca, i bas kelsehen Job, i bas kelsehenna erkiteken daging kulana si dem alu pinakit, i bas pencoban kegeluhenna si la erkeri-keri, i bas kinilitenna si lesap i bas waktu si kentisik, i bas isi jabuna si enggo kernep erkiteken erbage situasi, maka sada isadari Job maka nina, "Situhuna, mula tubuhna nari pe manusia la ergegeh dingen kote." Adi pemasmur rusur ngatakenca nina bagenda, "Tuhan, ingetndu min kami. I bas abu taneh nari kap ngenca kami." E bage maksudna kira-kira enda. "I bas abu taneh nari kal kap ngenca kami." Labo ka enda ngertikenca i bas adi abu taneh ningen e, berarti butiran vertikal yang kecil halus. Adi abu, me bage maksudna kira-kira ya. Adi abu e halus. E maka adi embusken angin ning kami rusur, bene das lesep ia. Bagem pengangkan kerna kegeluhen manusia. Uga kita ndalani kegeluhen, uga pe situasinta, kai pe si lit i bas kita, makana adi si inget ise kita, janari kita itepa Dibata, muncul kesadaren, kita enda labo megegeh. Abu taneh kal kap ngenca kita. E makana Job pe nina, "Manusia e mula tubuhna nari pe la ergegeh dingen kote." Janah isadarina, gendek-gendek ngenca umurna, tapi dem kesusahen dingen si mesera. Gendek-gendek ngenca umurna, sebab pemasmur ka pe tole menaksiken, maka adi i bas Dibata, sada wari, 1000 wari, bali nge kap ras sada wari, 1000 tahun, bali nge kap ras sada wari. Pemasmur menaksiken kerna si enda. Nuriken man banta i bas paksa enda, perpulungen kekelengen Tuhan. Manusia itepa Dibata labo jadi manusia si la ermasap-masap. Manusia itepa Dibata, manusia si ermasap-masap. Adi iandingkenna i bas ayat si peduaken, deskenna rudang-rudang kap manusia, pedas terlak, pedas ka permelusna. Desken awih-awih permasapna, asa lalap bene ia. Adi awih uga kin kapndu? Adi enggo ganti cuaca, bene awih, bage maksud kami kira-kira. Adi rudang uga kin nina, adi terlak ia pagi-pagi, karaben enggo melus ia. Bage ngenca geluh manusia, ia memiliki jangka waktu tertentu. E maka Bapa kekelengenta serayan Tuhan, Pertua Emeritus Tabarus mergana pe, i bas wari si erbih enggo erkedungen kerna geluhna. Menaken kin ia tubuh ku doni enda, e me titik garis si pemena, idungi bas titik garis si terakhir, bas wari si erbih, dingen perdalinen kegeluhen si enggo bentasina e, em jadi inget-ingeten man banta kerinana. Perpulungen kekelengen Tuhan. Lit si ngatakenca bage nina, umur geluh manusia labo persoalen kerna uga dekahna. Tapi yang paling penting dalam hidup manusia, bagaimana makna dia hidup, bage. La persoalen piga tahun situhuna manusia enda nggeluh, tapi si perlu dingen penting kal situhuna, uga ia ndalani proses geluhna. Eng erti geluh nina. Labo umur kal enda si nentuken maka geluhta, bage maksudna kira-kira berarti ras si debanna. Tapi uga kita berproses mentasi umur geluh si enggo ibereken Dibata. Dingen tek kami, aminna erbelas, erkuan, ercakap ras pertua emeritusta lenga bo sempat kal kami petala-tala nuriken tah kata Dibata ras si debanna ercakap-cakap. Tapi mulai wari si erbih, piga-piga kami ngerana ras perpulungenta serayanta, kerina eraru ate. Nginget uga bapata enda, ia orang yang ramah. Ia kalak si beluh mpetetap ukur. Ia kalak si setia, maka seh emeritus ia. Janah ia tuhu-tuhu dem i bas keikhlasen, bage maksudna. Berita si begi kami mulai erbih bage, bage maksud kami. Enda membuktikan maka sepanjang sejarah kegeluhen si enggo idalani bapata enda, aminna ikataken Job ndai gendek kal ngenca kerna geluh manusia. Tapi bas waktu si singkat, aminna kita enggo kami siakap ndekah. Maksudna enggo ndekah dahndu, adi kuan-kuan kalak Karo ndai tegun bapata enda enggo me erkedungen. Lanai lit tegunna lolo. Bahkan kempu pe enggo kam enda erjabu, rinte pe enggo kam lit, bage maksud kami kira-kira. Secara logika kemanusianta umurna enggo gedang kal, bage. E maka sepanjang sejarah kegeluhenna si begi kami, ia kalak si setia, ia kalak si mehuli, dingen ia kalak si dem alu ketulusen. E maka man bandu kerina kekelengen kami, keluarga besar Barus mergana. Adi singet kerna sejarah geluh ras kai si nilakoken bapanta, situhuna malem ateta. Tapi adi sirang ningen, uga metuana pe lalap nge morah ka ateta. Tapi adi situlihken, bage maksud kami kira-kira. Adi kutatap kam kerina, kekelengen kami anak bapa i tengah jabu, tentu enggo me sitik kal buen umurndu asa kami. Kami lenga bo metua kal, tapi enggo kam 3 tahun la erbapa, bage maksud kami kira-kira. Teruhen kami, melala ka kal anak-anak la erbapa. Umur 3 tahun pe melala, 5 tahun, 10 tahun. Bage maksud kami, ngidah situasi kerna kegeluhen enda. E makana kata Dibata si peseh kami berngi wari si sendah ngingetken kita, Job i bas erbage kelsehenna, tetap ingetna ise ia. E maka la pang ia la erpengendes man Dibata. Adi ibegindu sejarah Job, ndeharana nadingken ia anak-anakna kerna temanna pe nadingken ia dalam pengertian erdosa nge kam tadingken Dibatandu. Tapi Job tetap teguh di dalam iman. Kam kerina kekelengen kami pe arapen kami bage. I bas situasi kelawesen serayan Tuhan pertua emeritusta, bapa kekelengenta enda, aru ate tuhu mbelin. Kelsehen banci kita sada sisi bas pusuhta. Morah ateta, labo sendah ngenca morah, ertahun-tahun pagi morah ateta. Tapi erlajar arah pengalaman kegeluhen Job enda. I bas erbage kiniseran si bentasina, ingetna tetap Dibata, kuasa Dibata, ingetna ise ia i adep-adepen Dibata. Kam pe kerina bage kalah. Selain kam arus nginget Dibata gelah megegeh, ingetndu kalah ise bapanta. Sekalak serayan Tuhan si tutus. Sekalak serayan Tuhan si setia. Pertua emeritus si nitulisken gelarna bas sejarah gerejanta enda. Alu bage kari, adi si inget Dibata si mada geluh, si inget bapanta enda sekalak serayan Tuhan, e jadi gegehta ndalani kegeluhen ku lebe wari alu tetap erpengendes man Tuhan. Janah teklah, adi kita erpengendes man Tuhan, gegeh, kengasupen, pengapul si tuhu-tuhu jadi sikerajangenta. Enda kata Dibata ras ertoto kita. Bujur ninta man pendetata si enggo maba renungen singkat bas wari enda. Sope lenga ibenaken ercakap i bas diakoni runggun nari, Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 190, i bas ayat 1 saja. Ia, bujur i bas kesempaten enda, bujur pe ninta man Dibata, i bas pengarak-ngarakna kegeluhenta seh i bas jam berngi enda. Gia iluh i bas mata, i bas kelawesen orang tuata, bapa kekelengen kami Barus mergana. Jadi, kami jenda ngerana arah diakoni GBKP Runggun Kaimbun Simalem. Jadi kami mengucapken selamat jalan man bandu, Bapa Tengah. Kam sekalak emeritus si tuhu-tuhu mengandalken Dibata i bas kegeluhenndu. Selamat jalan, Bapa Tengah, kekelengen kami. Jadi man bandu, abang kami, sabar kam, Bang, bagi kata ndai, geluh enda lit kerina ujungna. Jadi, beleng-belengi ukurndu, jaga kesehatenndu, kerna kegeluhenta pe, anak-anakta pe perlu ka nge ukurken. Adi bapata enda enggo ndalani dalanna, bage pe man kam turang kami, sabar-sabar turang, persada ras senina kami, ersada arihndu kerina bas tengah-tengah jabu. Bage pe khusus man bandu tua, ula kam lalap ngandung, kam pe rusur sakit. Jadi, ya, kami pe arah diakoni labo beluh gedang ngerana, lit denga kita si nambahisa. Ya, bujur. Syalom man banta kerina. Pertama-tama bujur sikataken man Tuhan, gia iluh i bas mata, tetap pasu-pasuna denga kita i bas ingan enda. Kami arah pengurus PJ mewakili, arah pengurus PJJ sektor telu, ikut erceda ate i bas ipermuliaken Tuhan abang kekelengen kami, Bolang Kato Pertua Emeritus Bolang Kato Barus. Gia kami arah pengurus enggo Sabtu si lewat irencanaken kita kunjungen ku rumah sakit, tapi kita hanya bisa berencana, tapi peraten Tuhan nge si terjadi. Jadi, kami pe arah pengurus sengget kal kami, morah kal ate kami ras megogo ka nge ate kami. Gia bage, tetaplah kita ikhlas i bas kelawesen orang tuanta enda. Tetap kam megegeh kerina keluarga Barus mergana ras pe Tuhan si mere kesehaten man bandu kerina, ras pe man abang kami Pertua Emeritus Bolang Kato Barus. Kam orang yang baik, orang yang ramah, adi PJJ ningen rumahndu gia kurang kesehatenndu, alo-alondu kami kerina perpulungen, meriah, meriah kal ukurndu. Jadi, selamat jalan man bandu abang kami, seh kam ku rumah Bapa i Surga, ras pe keluarga si tadingken orang tuanta enda tetap dalam keadaan sehat-sehat. Bujur. Ia, bujur man bandu pengurus PJJ. E maka gundari endesen kami man bandu kategori Mamre. Lalap sikataken bujur man Tuhan, Amin pe iluh i bas mata, i bas kalosen mama tua, Pertua Emeritus Bulang Kato Barus, ku taneh kemulihen, enda, ya, megogo ateta bage. Tapi adi kuidah kam kerina keluarga deh kam, enggo latih kal akapndu ngurusi mama enda bage, enggo puas akapndu bage. Jadi mama enda pe la sudah kam sikap ngakapna. Jadi man bandu keluarga tetap sabar. Sabar, enda dalan si mbelin nina kin. Terpaksa pagi sibentasi kerina. Ai maka deh kam, morang situhuna ate. Bas seh bas kita deh kam, berat nge. Tapi harus sidalani. Jenah jenda pe kami Mamre kam labo beluh kal ngerana enda. Jadi rende saja kami. Bujur ninta man Mamre. Sope lenga seh ku Moria, Saitun bage pe Permata, rende kita lebe i bas Kitab Ende-endenta nomor 195, siendeken kari ayat 1 seh si peduaken. E maka iendesken kami man banta Moria, asa bancina tedis kita kerina. Tetap sikataken bujur man Tuhan, aminna pe iluh i bas mata, tetap kita lit i bas berngi enda i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Jadi, i jenda erbelas kami i bas kategorial Moria, ningen kami man bandu kam keluarga besar Barus mergana, kerna i bas wari si nderbih orang tua kekelengenta Pertua Emeritus Bolang Kato Barus enggo nehken padan nandangi Dibata. Jadi, i bas si enda ningen kami, i bas gelar Moria, kerna kekelengenndu enggo isehkenndu nandangi orang tua kam kerina anak-anak i tengah jabu, makana asa ngasup, asa gegeh, enggo ikelengindu orang tua kekelengenta enda. Makana sieteh nge orang tuanta enda enggo mendekah kurang kesehatan daging kulana, tapi i bas si e pe kam labo erleja-leja kerina anak-anakna guna nehken kekelengen nandangi orang tua. Maka i bas wari si nderbih enggo isehken Tuhan padanna nandangi orang tua kekelengenta, maka enggo cukup kekelengenndu anakku, isehkenndu nandangi orang tuanta, e makana enggo ka seh waktuna mulihken ia ras kami, nina Tuhan. E makana ningen kami man bandu kam kerina, khususna anak-anak si tadingken orang tuanta enda, sabar kam, megegeh kam. Sebabna kerina si mehuli enggo isehken orang tua man nandangi kam kerina anak-anakna. Makana kami pe perpulungen khususna Moria, ceda nge ate kami, sebab iinget kami orang tua kekelengenta enda mehuli kal. Kerina si kade-kade mehuli kal ibahanna. Jadi, i bas si enda, e me kam anak-anak kerina ikutkenndu si enggo si mehuli ibahan orang tua kekelengenta enda, elah ikutkenndu jejak-jejak orang tuanta enda, makana tetap orang tuanta enda aminna pe lanai i rumah, tetap nggeluh ia i bas pusuhndu sekalak-sekalak. Jadi enda me kata si banci ipeseh kami i bas Moria, kata enda kata tambahen, lit denga kita si nambahisa. Enda me kata si banci ipeseh kami i bas Moria, bujur. Bujur ninta man Tuhan, i bas kesempaten enda. Berekenna denga gegeh ras kesehaten man banta, gia iluh i bas mata, i bas wari si sendah. Kerna kelawesen Katengah, Bapak Dana. I bas enda ngerana kami, Saitun nakku, man kam kerina, anak Katengah enda. Ia pe ikut nge enda Saitun. Lanai pe ia ngasep dekam, iurunna berekenna. Encana ning kami, adi lanai kam ngasep reh Tengah, kami reh ku rumah ning kami. Ngata kam ning kami. Ngata kam man anak kami si Dana ning kami. Jadi ia dekam patuh kal ia. Patuh kal ia. Jadi i bas enda nakku, sada sisi meriah ukurta. Kerna bapanta enda jempol. Nah. Lanai pe kesahna ku ja pe, ingetna tugasna. Ingetna iurenna, bage lebe. I bas enda reh kam, man kam anak kami, Mamak Jemis. Kam jenda si galangna nakku. Jadi kam pe dengan perhatianndu man bapak e, seh kal belinna. La lit kekurangen bandu, la pe je turangndu dung bandu kerina, kam si diberu si telu jenda. Jadi i bas enda ning kami, ertoto kita man Tuhan, maka na Tengah enda pe seh ku Dibata, seh ia ku ingan Dibata si mehuli, ban Dibata inganna. Makana jejak Tengah enda, enda harus nge enda ikut kita kerina. Kami pe Saitun labo terusih kami kal bagi Tengah enda. Tapi bas enda ninta, tetaplah kita ertoto man Tuhan. Enda me kami, Saitun, teman Katengah, asal jumpa, asal ku rumah kau da aku, enggo kutegor ia. Gua Katengah, kesehatenndu? Yah, aku bagenda saja ngelak egi, nina. Jadi bas enda, paguh kinitekenndu Ngah, tek kami ningku, la pernah kam lalai bas kata Dibata ningku. Bage gini te, adina salah kam ngelalap aku sakit kapndu, nina. Malem me kari Tengah ningku. Langa lit sebulan pe kami ngerana ras ia. Jadi bas enda ning kami man bandu, sehat-sehat kena, sehat tadingken bapak tei, kam pe bage ka, makana keturun Tengah enda pe enggo kam lit pertua, kempu pe enggo kam lit bas si erdahin bas gereja, bas si pe enggo puji Tuhan. Lit sinusurna. Makana seh ka pagi ku kempu ma bage dagena, kami pe Saitun ngerana kang kami sitik nari, tah apai gia kari ngerana lebe nari ah. Cek. Bujur, pertama-tama kita ucapkan puji dan syukur kepada Tuhan karena kita tetap bisa menerima berkat-Nya untuk berkumpul di acara Bela Sungkawa Bolang ini. Ini kami dari Permata ikut turut berduka cita dan mengucapkan selamat jalan untuk kam Bolang, untuk kam keluarga, Bibi, Kila, dan teman kami Permata juga. Tetap kam semangat dan tetap sama-sama kita berdoa supaya Bolang tetap tenang di surga nanti dan tetap bahagia. Sedikit kami menyumbangkan lagu untuk menghibur keluarga. Bujur. Perpulungen si lit i bas ate ceda, tetap kita ngataken bujur man Tuhan i bas pasu-pasu ras pengarak-arakNa, maka kita banci pulung i bas ingan enda guna ngadap-ngadap jenazah orang tua kekelengenta, Pertua Emeritus Bolang Kato. Tuhu adi ikataken sirang ningen, tu memang ceda nge ateta. Ula lebe sirang seh rasa lalap, untuk sirang sementara pe maun-maun la kita ngasup. Tapi i bas kerna kesirangenta ras orang tuanta enda, enda enggo ipadanken Dibata. Enggo itentukenNa waktu ras pe situasina. Maka man bandu kekelengen kami, keluarga besar Barus mergana, kami serayan Runggun GBKP Kayumbun Simalem, ngejapken maka kami pe kebenen kerna teman kami sada aron. Adi ipernehen kita ras sigejapken maka sanga orang tuanta enda, Pertua Emeritus enda, tuhu-tuhu ia tutus i bas pelayanenna. Ia menjadi contoh si mehuli, terlebih-lebih man kerina anak-anak i tengah-tengah jabu Barus mergana. Kami pe serayan Runggun Kayumbun Simalem ngejapken maka uga kerna pelayanan orang tuanta enda. Kami labo ngasup ngusih kai bagi si ibahan orang tuanta enda, sebab ia memang totalitas ia i bas pelayanenna. E maka erpengarapen kita maka kiniulin pelayanan orang tuanta enda banci usihen man banta, janah banci idalanken kita i bas kegeluhenta. terlebih-lebih man bandu keluarga besar Barus mergana, anak-anak tengah-tengah jabu pertua emeritus enda. Maka kai si enggo ilakoken orang tuanta enda i bas pelayanenna, banci ikutkenndu, iusihndu. Gelahna lanai gia lit orang tuanta enda la erpenana ndai kerna jemaat runggun Kaimbun semalem. Tapi idahna kerna uga kiniulin orang tuanta enda teridah arah kerina anak-anak. Maka kami serayan ikut merasa kebenen, ikut ermorah ate i bas penadingken orang tuanta enda. Bage pe man bandu kerina keluarga besar, lanai kepeken banci lalap kita ras orang tuanta enda. Dibata enggo engkelengi ia, enggo tading kekelengenna man banta, guna banci ipakeken kita i bas kegeluhenta. E maka man bandu kerina keluarga, sehat-sehat kam, megegeh kam itadingken orang tuanta enda. Sangap kam encari. Sada arihndu sitatang-tatangen kam erturang ersenina, gelahna usihen si itadingken orang tuanta enda tuhu-tuhu maba kemalemen ate i tengah-tengah keluarga. Em si banci isehken kami, kata enda kata tambahan, bujur. Ya, perpulungen si erceda ate, perpulungen si kelengi Tuhan, tetap denga kita ngataken bujur i bas paksa enda, aminna gia kita sangana erceda ate erkiteken penadingken orang tua kekelengenta enda. Jadi, adi ngerana kita kerna kematen, enda begi-begisa pe enggo siakap ngeri ma bage, erkiteken sirangkenna kita lanai siidah seh asa lalap. Tapi erkiteken kinitekenta ngatakenca makana kematen e labo ndungi kegeluhen manusia, erkiteken lit kegeluhen si mbaru si ijanjiken Tuhan. Tek kita maka bapa tengah enda enggo ia ndatken kegeluhen si mbaru erkiteken kai perbahanenna i bas kegeluhenna. Kami menjadi motivasi kap kami adi bapa tengah enda, waktu kita ergereja i Pasar Telu denga, setiap jadwalna merenda melayani ku jaba, kami la pernah tading bage banna. Lalap kami babana. Ya, aku labo beluh kal bapa tengah, gua maka aku babandu ningku. E saja ngenca alasenna, engko soram galang ras megang nina. Jadi, adi paksa si ndai, jaba dua gereja, sada GESRI, sada GBKP, tempa-tempa pedeher ka gereja ndai, ia gelah lit begilah gia soranta rende nak nina man bangku. Bagem motivasi si ibereken bapa tengah enda. Jadi, idah kami, adi bapa tengah enda, ia rikut pengajarenna ras perbahanenna ngajar bage. Lang deba dendu lit kap la beluh ia nuri-nuri. Adi bapa tengah enda beluh ka ia nuri-nuri, beluh ka ia nuduhkenca arah perbahanenna. Jadi ate kami man bandu kam kerina senina kami ras turang kami, enda me ikutkenndu bage. Jejak si enggo ban bapanta enda, enda perlu ikutkenndu. Janah ku kade-kade pe idah kami, bapa tengah enda cukup nge enda mehuli. Ate kami, aminna gia bapanta enda enggo lawes nadingken kita, tetap min ia nggeluh i bas kade-kadenta e. Erkiteken perbahanenndu nandangi kade-kadenta e la urak, aminna gia enggo lawes bapa tengah enda, e kap tandana nggeluh denga bapanta. E makana tetap persadandu arihndu, tentuna pengajaren si mehuli, contoh si mehuli, si enggo bereken bapanta enda, e kuakap enggo melekat bas kam, e ula kurangindu, adi tambahi banci, adi kurangi aula. Jadi, mungkin i bas paksa enda labo banci kami gedang nuriken kerna kata enda, kami ngatakenca i bas runggun gereja, kami pe ikut kerina erceda ate. Ntah i ja gia akapndu kurangna pelayanen kami bas paksa enda, nandangi kam i bas kam sangana erceda ate, enda pe kami i bas pengurus gereja nari mindo maap man bandu kam kerina keluarga besar Barus mergana. Mungkin arah kejadin si reh nderpa kita enda, banci ka kita terus siajar-ajaren gelah banci gerejanta reh jilena ku depan enda. Jadi enda menca kata si banci sehken kami bas paksa enda, Tuhan si masu-masu kita kerina, Tuhan ka si pegegehi kam, guna banci tetap ngadep-ngadep seh pagi si taruhken orang tua kekelengenta enda ku bas ingan pengadi-ngadina sementara. Jadi, man bandu kam pengurus diakoni si ngaturken acara enda, banci ka tole aturkenndu kerna acara. Mari ertoto. Kekelengenndu la ka pernah luntur i bas kami ndalani kegeluhen, Tuhan. Seh wari si sendah, i bas erbage situasi si enggo banci mentasi kami, tangkas kal man kami, Kam Dibata kuasa, si labo pernah ngadi erdahin i bas kerina perdalin kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, i bas pusuh si dem kal alu aru ate, i bas kegogon si mesangat bas pusuh kami kerina, erkiteken kekelengen kami serayanndu Pertua Emeritus kami Barus mergana, enggo ngadap man Tuhan bas wari si erbih. Tapi tangkas kal idah kami, penegu-negu pengarak-ngarakndu nandangi kerina keluarga raduken kami, seh wari enda ngasup kami. Bujur Tuhan, lias atendu la erleka i bas kami anak-anakndu. E maka i bas paksa berngi erjaga-jaga, berngi wari si sendah, kerina kami anak-anakNdu ngadap man baNdu. Mindo kal kami perkuah ate idur Kam nari, Bapa, gelah ngalaken situasi si bagenda rupana, banci megegeh kal kami kerinana. Secara khusus ertoto kal kami baNdu, kerna kerina kekelengen kami keluarga Barus mergana, raduken kerina ku sangkep nggeluh. Tuhan Yesus, kuasa Kesah Si Badia erdahinlah i bas pusuh ukur kerina kekelengen kami enda, gelah aminna aru ate, morah ate, ceda dingen getem kal pusuh, tapi kiniteken pengarapenna tetap man baNdu, seh maka ngasup ia mbalengi kerna perukurenna, gegeh si mbaru jujurkenNdu man bana. Alu bage pe, teridah kami enda kalak si erkiniteken man Tuhan. E maka pengarapen kami nandangi kerina serayanNdu raduken perpulungenNdu, si tentu megogo kal nge ate kami sirang ras serayanNdu enda. Enda pe Tuhan tetap si ngapuli kami kerina. Tuhan, berngi wari si sendah, bas kami pulung enda kataNdu ndai enggo ituriken. Raduken kerina kata pergegeh enggo ibelasken serayanNdu, bage pe i bas kepengurusen kategorial, PJJ, bage ka pe diakonia. Pasu-pasuNdu kerina kata si enggo radu ras ibelasken kami, jadi gegeh ras semangat si mbaru nandangi kegeluhen kekelengen kami Barus mergana kerinana. Bage pe Bapa si ni Surga, kenca kari dung kami nehken kata pergegeh i bas runggun gereja, iumputi me berngi wari enda, i bas berngi erjaga-jaga enda. Tuhan erdahin arah anak beru si ngaturken kerina acara. Hikmat kepentarenNdu ipakekenna raduken gegeh si nijujurkenNdu, ratur mehuli kerina acara berngi enda, aminna ceda ate kami, ngasup kami mpermuliaken Tuhan. Seh ku wari si pepagi, i bas acara pedalan adat kekelengen kami orang tua kami, Pertua Emeritus. Enda pe Tuhan ka pagi si masu-masusa. Kam ka si mbereken gegeh kengasupen, nandangi kami kerina raduken kerina kade-kade, gelah banci radu ras tampak pulung pagi guna siapul-apulen bas situasi ceda ate enda. Seh ku liturgi penguburen pe, Tuhan masu-masu, gelah alu bage banci ka pagi kerina erdalan i bas perkuah ateNdu. Endam pertoton kami, endam pengarapen raduken pengendesen kami, Tuhan. Reh ertoto kami baNdu, bas Kristus Yesus Tuhan kami, dingen mari ras ertoto kita bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi di Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Ya, acara gereja GBKP Kayu Besi malem enggo enda dung. E makana iendesken kami corong enda man bandu anak beru. Ya, bujur isehken kami bas gelar anak beru, man kam kerina i bas gelar runggun gereja Taimbun, si enggo makeken waktu enda, i bas kebaktin, nehken toto ras puji-pujin, terlebih guna notoken pertendin kalimbubu kami si enggo ngadap man Dibata. Jadi, ningen kami i bas gelar anak beru, i bas berngi enda lit enda ipesikap kami kerna gendang, maka adi nari keriaturken kami ka kerna acara, guna banci kerina kita rende i bas berngi enda. Enda me isehken kami man bandu kerina, arapen kami.